Agpakata ako. Saan? Di nakpanawan biyag ko. Biyagan nakatoy ayat ko. Dimtangan ti kanito. Salwadam ko matiibatik at anda ti ayat ko. Palubusan na kon. Saan? Saan biyag ko? Saan? Awanan. Aywanan nakakumati, Apo. Balunem to'y ayat ko. Sa dino man ti ayan mo. Talaga ka di nga awan arapaap mo iti biyag, Rodelio? Anya da ita sa ludson mo, Lot-Lot? Kasanumat ngamin. Kontento kaladitan kinamannalon mo? Saan mo at agibasitan ti kinamannalon ko, Lot-Lot, bakit? Tapna mo, banwar dagiti mannalon. Isuda ti duri ti may sa pagilyan wenno nasyon. Nang runa ita, takabarbaro ti presidente, kati pangpangruna na ti agrikultura. Kumaa no nalawa ti talon mo. Sang kadakulapan mo lang aro. Uray tasaan tayo pa'y matlimangan anangan iti uras ti panangan. Nakadulaki di nga amom ako nak. Ni, apay mo tinakasta ka. Bakit? Masurunak nga rod. Ngamin, kontento kalatan iti kastoy akasasaad ti biyag mo. Anya nga ro dita ti kahit mo mapasamak? No awan arapaap mo, siyak adda. Anya? Kat adda na ikadeng ko. Aga broda. Anya? Kayat mo manwin no saan, Rodelio. Awan makalakpad kanyak. Lot-Lot? Agaprod ni nanang kunayo, tatang. Wen ka no, anak? Di, awan ton kadwa tayo, tatang. Daisy, anak ko. Awan mabalinta. Uray nga taan niya ti aramidag. Saan ko na may gawin ni nanang mo? Tatang. Tapnong maliklikan ti panagsubang mi. Palubo saklatan. No payagtukyan kumatiriknak. Tatang. Iswati makunak. Agsingsingpet ka kuma, anak ko. Wen tatang. Agsingsing petak. Kan saya atek ti agadal. Wen anak. Kataramidag ti amin nakabalak. Tapno makaadal ka. Uray saan ko mga umadayon ni nanang yo. Ngumisumot ti kayat na. Iso apalubusak latan, tadi inal daw ti panang sidir na kanya. Iti kaawan arapaap ko iti biyag. Uno ka day tinadamak ko, Rodelio Baraw. Anya da ita, tatang? Nga agabrod ka no ni Lot-Lot. Wen tatang? Kat pinalubusam. Kapilitan na, tatang. Taurejak palubusan. Ipilit na mutlaang, kanapahan na. Anya? Iso pinalubusa ko na, tapnawan riri. Kat sapay lang ko ma, tamaanusan na ti agpatagabo. Kan santo ko mga agbabawi. No siyakla amay sa anak apabor. Nang runa, kat di pa'y matlimangan anangan iti oras ti panangan. Ay, kasano kay Rodelio Barok? Saan na ba igawid ti asawam? Ag-flight ka noon, intun ka ni Kadwa, ama pa ni Hong Kong. Awan mabalin nanang, tayo sumunti kayat na. Ay, anak ko ngagpaiso ni Lot-Lot Barok. Ngam sa anak apaboriti kayat na. Anya kumapay agapo ama pa ni ti adayaw. Dwala ang mati anak yaw. San kayo matamariga at nabagisa akad iti basakbayan siya? Pudno ray ta nanang. Ngam, tsakam mo.
Tagragot launay ang makaabroad. Sige Ay, ti amok ngamin. Imapal kan ni Marina Aloyda. Adalamin ditan na. Kasano ngamin? Dandan ni Inal daw ni Loyda ije balay. Sipod simbang put ang naggapo ije Hong Kong. Iso nga roda binayakon nanang. Tapnawan riri. Ta inal daw nak nga apawin. Ay, unay di anak kon ay Isidir na kanyak ti kinakurapay mi. Kinaawan kano ti arapaap ko itibiyag. Uy na, nagpipintas na kiti mo laman at natang manong. Oray na kiti mo lamang magwakapal, darakal dan. Bareng sana madalapos ti piste kan madi at chimpuna, boyo nga din ko. Tapno masubot mo ti banlog kan gastos. Kasanwa gastos ako nam. Kat pasig ba't nga organic ti amok nga inusar mo. Wen, itigas ta, natalgad akanan ti pamilya. Kung saan pa amang tad iti pollution, iti aglawlaw. Day tati dayawag king ka manong Rodelio. Nasayat ka launa yaman nalon. Dapay nagitimula mag-grapes. Wen, pinadas ko man. Amom boyo nga din ko. Talaga amasapol nga agbalin tayo a responsable aman nalon. Wen na umili. Rebeng na maipayan kay ti award iti da ito'y manong. Saan nanas ka na din ko. Tinapatag, nasalun at nagitimangan karagiti apit ko. Wanot kit di Gusto kayo. Kat wanggayam. Pudno ka di tinadamag ko. Anya rejay? Nga gabrod ni manang lotlot. Wen nga rod. Napanpaykit din Isuti kayat na, di bayan. Anya? Agam saan kon nga intulod di airport. Makamon. Uray kat adda kano kadwanan manipod iti agency. Kadwanan sapay ni Mari Loyda. Ta nagsublimot lang iti Hong Kong. Kasano nga roden? Di ka solo flight kan? Saan? Adamot dagiti dua nga anak ko akadwa. Bayam ni Lutlot no rayta ti kayat na. Ano jak palubusan. Ison tumot lang ti puon ti apami. Iso pinalubusak latan na. Manong? Sapay la ko ma. Tawan to ti dakas ang mapagteng na. Ken pagbabawyan na. Hello, Lutlot bakit? Kano ti sangpet mo? Anya asangpat. Nagkunang agawid akon. Di mo taglipasan ti kontratam? Wan, ngam nag-renew ak pa itaad da yurnungak. Anya da ita? Yurnungak ti pa nag-cross country kijay Canada. Anya? Saan kan amakigtot dita? Para matlaan ka da tayo da ito'y. Kunaklakit din no sumangput ka. Saan pa'y? Aganos kapailaan dita. Anya nga ron nga iti maramida no saan na kami nakailiw karagitan nakta. May ampay lang day ta iliw-iliw dita. Awan maitad na apagrang ayan itibiyak. Parikot lang no agawit kat masikugana. Kat manayunan man ang tipakanam. Anyan, lut-lut bakit? Saan mo amaya puy day ta iliw-iliw? Ay na, urang laturog day ta. Anya? Iturog mo laang, maawan day ta nga iliw-iliw. Adula ame. No, kit, isuwa, nangay nga ron. Sige kitin, maibusan to'y load ko. Umawag at tumanan. Basta didak namnamaan asumangpad. Sana bali, ada balik bayan box nga ipatulod ko. Makaamukan ton kadagiti linaon na. Ken adagayam to basit amay pauit ko akwarta no agawid to gayam ko at agadita lugar tayo. Sige pay, bye. Bye. I love you, Lutlot. Ay, nidip na latan nakaslawan anyaman. Anya lakit din ngagpaiso ti asawa.
Ano jay ko nana? Ag cross country jay Canada? Di pa'y kat... Ay, mabayag pa'y adi agawin. Mailiwak ko na yan kanina ang tatang. Anya nga ron ngay anak ko. O ala, sana baling. Sumangpet tulat ta. Kasladinan kaya ti agawid. Dinatan kay kaya tatang. Nya kaday ti mapaspasama kada kayaw. Ah. Sa makasangsangit to'y apo. Kwa tatang. Imawag ngamin ni Lutlot. Di mo mikin ni Daisy kat sumangpetan. Gayam. Nag-renew man iti kontrata ng tamapan ka no iti Canada. Wen lolo, mailiwak kon kanina nang. Kaya't nasawan, doa pa yatawan, tatang. Kat no ag-cross country jay Canada, kat saanan nga agawin nga muna. Mabayag pa'y adi kang makita. Anak ko. Lolo, kaslasan na kami na kay kayat ni nanang ko. Di siya po. Wala. Saan ka ngagsangit, anak? Saan ka ngagdanang? Inton bigat, ipasyar kayo kini ading mo ije San Fernando. At gumatang tayo karagiti kayat mo agatangan. Ay, apa yan manong? Ay sus, kas kamutlan nalugin asang lay tilangam. Si kamot gayang buyong ading ko. Apa yan? Inyat parikot. Kwa, ni manang mo alutlot. Saan ka no asumangpet? Kas itinamnamaan mi. Anya? Nag-renew man na iti kontrata na takayat na ti ag-cross country iti Canada. Asos? Awanin ano kasta? Katidakas na. Ang mga nusanan nga agawin nga mo na sakbay ang mapan iti Canada. Agdiritso ti kahit yung asawan. Kasta nga ron. Sus Maria Kusina ako nada. Ay kat kasanukan. Diyan mo Mawatang ka, lalaki akmat. Kasapulam ti karayo ni Ayat. Ako nada. Saan ko ngay libag? Buyong. Ang kasanupay nga ro dita. Uray kasapulam ti umbi ni Ayat. Anang nga ro ti maaramidak. Tuladem dagiti daduma dita ka. Mangalak iti mangip-up iti iliw kan gagar ko kinilutlot ti kahit masawan. Wen! No kayat mo, mapantay di puro point. Ato ijay. Basta't aramid ni ang kwan nga diyabro ti asa ko na. Sana rin. Uray kasto iti kasasaad mi itakan manang mo alutlot. Adi na kong sangputan. Kayat ko pa ilang asalwadan ti matrimonyo mi. Daytaman. Dayawang kay ti dayta. Ngem laglagi pa tao kalae nga darik na na. Anya rin jay, ading. Siyak ni Rosita, Manong Rodelio. Gayam ni Lotlot iji Hong Kong. Nukasta sikat imbaga na idi kanyak ngagbakasyon. Kan umay dito'y balay. Wan Manong, katagyamanak ta sa anak ka narigata na ng biro kiti balayo. Naitid mo't siguro ni Lotlot ti direksyon. Wan Manong, nagdamagak dita istor kat insuro na mati balayo. Kwa, sumrek ka. Nalipatak mo ta. Agyamanak Manong. Umay ka, ading. Agtugaw ka. Agyamanak Manong Rodel. Ay Manong, tiyanak yung ay. At ang amin pauit ni Lotlot ken kwa na. Adtoy o. Madamdama pa ya sumangpet. Napan nga minidya pagadalan. Ken adtoy pa iti impauit na akwarta Manong Rodel. Kwarta ka no day ta. Agyaw manak, Rosita. Wan gayam Manong Rodel.
Adaman ibagak ngam. Saan mo ko mga ipapan apan ang padakas dahito nga ibagak ha? Ha? Anya dayta, Rosita? Kumanong makonsinsyak nga miniter aramida na ijay. Ha? Anya ti kahit mo asawan? Kuha, manong, dahito ikat, diyak kanunungan nga aramid. Agayam kami ngagpaiso, ngam, diyak kanunungan kararamidan na. Ah, Binagbagak mo't dan, ngam, kinagura nakit eh. anya? Ibagakon manong Rodelio, at the boyfriend na ija Hong Kong. Ah, Ngam, kayat ko, sikat imang doktal. Tadyak kahit adadaulan ti relasyon nyo nga agasawa. anya? Masyanak lang amin kan kakad. Saan nga taapan ang dadaal laang dayta, Rodelio anak? Saan mo't nga ta, tatang? Mariknak. Napudno ni Rosita itimbagana. Tawan mo't panggapuan na ngagparbo. Taitakam lang nagamam mo. Kasano nga rodan? Padasak nga awagan ni Lutlot. Kaya't ko alawagan ti amin. Wen anak ko, si Kaa mismo timang doktal iti dayta. Ngam kasano ang maduktalak. Madamot ijay adayo, tatang. Maipamuspusan dayta no kayat mo. Manumat lang ti pamasahim amapan ijay. Tatang, No talaga kayat mo ang madoktalan ti kinapudno. saan na nanaskan, tatang? Ay, anya ti kayat mo asawan. Nupudno man dayta. Saan ko nabasol? Di makunak. Urayan milaangan nga agsubli. No agsubli pa'y. Apay nga arakupan nyo dahil nakakwadro a wedding picture yo kanina ng tatang. Anak, umay ka man. Kayat ka nga rakupan. Da kayo kumay ti kabsat mo. Ngam adamot ijay kadalulang. Tatang? Day si anak ko. Saya atom ko mati agadal. Tatang? Saan ka ngagdanang? Haramidag ti amin na kabalak. Tapno makapagturpos kayo nga kabsat. Nangrunakan ka, takuleho ka na. Awan tatang, saan kayong agdanag? Ngamin. Anak. Ni, agsangit kayo matang tatang. Kwa. Anak. Amangan no saan tayon, amaura sumangpet ni nanang iyo.